Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po para sa satong novena to Saint Jude Tadeus. Hearts so filled with sadness, sing to call you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Angel of the In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinakban. Maheherakon asin maugayo na ama, daikan masasabutan si isay man na nagsasabwag nin iriwal, day pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa byolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninungan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan naan sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon alay kan banwaan asin galangan an kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan an kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan an diretso kan gabos na tawo, na makoa an ranga asin kusog kan mga naghihingoa para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sato, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for board exam for civil engineering, dulot ni J. Mark A. Banyares. Pasasalamat man dulot kan mga minasunod, Maria Nelia Ador, Chan and Rivera family, Mayan A. and Sarah Michelle, Rosa Tang Lee, Joaquin Lee, Joe Robertson Lee, Julie Christy Lee, Lorna Vasquez, Jacqueline Rose Tanyada, Jimson Ronald Lee, Rowena Tan Lee, Bianca Lois Lee, Cheska Joy Lee, Yaya Wena, Cindy A. Dingalan, Marlene Arsinue, Mrs. Baby Mollet. Pasasalamat man for passing the board exam of Malu O. De Los Trino. Sa espesyal na kahagadan for successful and positive result for civil engineer licensure exam, dulot kan mga minasunod, Eziel Andales, Hanilab Mora, Lorimi Ortega, Francesca Teres Pitalio, Angelica Llagas, Maria Sheila Ordanza, Eric Paul Quiñones, Janil Irish Aballa Solano. Asin sa special na kagadan man, dulot ni tupas the Civil Engineering Board exam, dulot ni Maria Carmel Lomida Libed. To guide Eric Daniel Geroy for his board exam, dulot kan Geroy family. Sa special na kagadan man for the Civil Engineering Licensure Examination of Carla Janil Lorilia, dulot ni Janet Lorilia and family, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for complete healing of Kali, dulot kan Sarong devotee, to pass the Civil Engineering Licensure Exam of Christine Ashley Belsa Cabalona, dulot ni Justin Rose Cabalona, for Holy Spirit and for my safe and successful operation, dulot ni Malo S. Belisario, for knowledge, understanding, and peace of mind during the board exam of Christine Odando, dulot kan Odando family, to pass the board exam of Erwin Espartines, dulot ni Carmela Espartines, for our daughter, for guidance and success in civil engineering licensure exam, dulot ni Mr. and Mrs. Bigtas. Sa special na kagadan man, dulot ni Lovie Ann A. Bogtong. Prayer for passing the Civil Engineering Board exam, dulot ni Andre Rafael Ariate. And to pass the Civil Engineering Licensure exam of Clarissa Balane, dulot kan Balane family. For licensure exam of Jeffrey Norman Stevens, dulot ni Jed, JC, and Tia Naron. The CE board exam, dulot ni JP. For Civil Engineering Board exam of Jane Hale Anderson Dimaano, dulot kan Dimaano family. Asin, dulot man ni Risa May C. Reforba, Alisa May V. Gubangco, Nakario Kathleen May. For Civil Engineering Board exam, dulot man ni Mary Grace Luces, Crisostomo family, Timoteo II B. Geraldes. To pass the exam of Rene Mariel Inocencio, dulot ni Maria Gracia C. Inocencio.
To pass the civil engineer licensure exam, dulot man ni Regine Padilla Cahayon, asin dulot man ni Mark Judil Cedilia, Kent Rafael T. Landong, Kylie Lawrence F. Postres. To pass the civil engineering licensure exam, dulot man ni Ella Marie S. Estilier. To pass the civil engineering board exam of Ella Marie S. Estilier, dulot ni Annalyn Estilier. Asin to pass the board exam ni Andre Rafael Ariati, Daisy Oxina. Special intention, praying for world peace, dulot ni Regina Pedragosa. Sa kapaingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Regina, dulot kan Los Baños family, Elmer, Mirasol, and Leia, dulot ni Mayan Sambahon, Benjamin, dulot ni Mrs. Agripa, sa kalag ni Ruth, Mitos, and Elsa, dulot kan Mortega family, para sa kalag ni Hill Jr., dulot ni Marlene Archinue. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, nagdidebosyon kita sa satong mahal na patron San Judas Tadeo sa ultimong Webes bago maglaog sa Semana Santa. Ang mga babasahon nagpapagirumdum na an mahal na Diyos, dayupot. Ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, himatea ang mga nagngangayo-ngayo sa imo, asin kaugaying bantayi ang mga naglalaom sa imong pagkaherak. Tanganing ang mga nalinigan sa digta nin mga kasalan, magdanay sa banal na pagkabuhay, asin magin mga tagapagmana kan sa imong panuga. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateo niyato an enot na babasahon. Ginuno sa libro nin Henesis. Si Abraham duminapa sa pagsamba, asin ang Diyos nakiulay sa iya, na ang sabi, "Uya ako nakikipagtipan sa imo ngunyan. Ika magiging ama nindakol na mga banwaan. Dai ka na pag-aapo doon Abraham na ang sa imo ngaran. Huli ta ginibot kang ama nindakol ng mga banwaan."
Papadakulon ta ka, sa imo magikan ang mga banwaan, asin sa imong banhi, maluwas ang mga hadi. Makikipagtipan ako sa imo, asin sa imong mga aki, sa imong mga makuapo, sagkod sa masunod na kapag-arakian. Sarong tipan na daing katapusan, tanganing ako ang magiging Diyos para sa imo, asin sa imong mga makuapo. Itatao ko sa imo, asin sa imong kapag-arakian, ang daga na sa imong pag-iirukan, ang bilog na kanaan. Nasa imong sasadirihon sagkod paman, asin ako ang magiging Diyos para sa indo. Nagsabi naman ang Diyos kay Abraham, pangatamanon mo ang sakong tipan. Ika asin ang mga masunod sa imo, asin ang bilog nindang kapag-arakian. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Rumdom nin kagurangnan ang sa iyang tipan, sagkod paman. Ginigirumdom nin kagurangnan ang sa iyang tipan, sagkod paman. Hanapan nindo ang kagurangnan, asin ang sa iyang karigunan, asin danay siyang paglingkudan. Girumduman nindo ang sa iyang mga gibong nga ngalasan, mga kapangyarihan, asin mga kahatulan. Ginigirumdom nin kagurangnan ang sa iyang tipan, sagkod paman. Kamong mga aki ni Abraham na sa iyang surugoon, kamong mga aki ni Jacob na sa iyang pinili. Siya ang kagurangnan na sa tuyang Diyos, ang sa iyang paghukom, pagsusunodon sa bilog na kinakban. Ginigirumdom nin kagurangnan ang sa iyang tipan, sagkod paman. Ginigirumdom niya ang sa iyang tipan sagkod paman, ang sa iyang panuga sagkod sa sangribong kapag-arakian. Tipan na ginibo niya kay Abraham, asin isinumpa niya kay Isaac. Ginigirumdom nin kagurangnan ang sa iyang tipan, sagkod paman. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga Hudyo, "Totoong sinasabi ko sa indo, ang nag-uutob kan sa kong mga tataramon, dainanggad magagadan." Ang mga Hudyo nagsabi, "Ngunyan, aram mina na talagang igwa kang demonyo. Si Abraham, nagadan. Ang mga propeta, nagadan man. Asin ikami nasabi na ang nag-uutob kan sa imong tataramon, dainanggad magagadan. Urog ka pa kisa sa mong ama na si Abraham na nagadan? Asin urog ka pa sa mga propeta na nagadan? Anong paghuna mo sa sadiri mo?" Si Jesus nagsimbag, "Kung hinahanap ko ang sadiri kong kaumawan, mayong halaga ang siring na kaumawan. An ama, iyo ang nag-umaw sako. Siya ang inaapod nindong ama, minsan ngani da inindo siya midbid. Alagad midbid ko siya. Asin kung sabihon ko na dai ko siya midbid, ako magiging putikon siring sa saindo. Midbid ko siya,
asin inuutob ko an sa iyang tataramon. An sa indong ama na si Abraham, na ugma na mahiling ining sakong aldaw, nahiling niya asin sa iyang ikinaugma. Ang mga Hudiyo nagsabi, "Dai ka pa nga ni 50 taon asin nahiling mo na si Abraham?" Si Jesus nagsimbag, "Tutuong sinasabi ko sa indo, dai panamundag si Abraham, ako, iyo na ako." Ang mga Hudiyo nagpururot nin gapo na igagapo ki Jesus. Alagad si Jesus nagtago asin nagluwas sa templo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumahos sa imo, Kristo. Pag nangako daan sarong tawo, dayta sigurado kung gigibuhon niya an sa iyang pangako. We're not sure if people will keep their promises. Sabi kan mga hoben, sa panahon ngayon, tanghali na lang ang tapat. Ang mga tao binababa na ang standards dahil pirmi man da iginigibo ang promise. But assuming every good intention, naglalaom kita na pag ang tao nangako, gigibuhon niya ang pangako. Sabi ta sa Espanyol, palabra de honor. I keep my word. I keep my promise. Pero pag nangako ang mahal na Diyos, ibang hororon yan. Pag ang Diyos nangako, gigibuhon niya. Dahil tapat ang Diyos. God is faithful. Unlike men, unlike people, who cannot be trusted all the time, who might not keep their promise, God is different. God is ever faithful. If He said it, He will fulfill it. Iyo po ini ang Diyos na namidbidan ni Abraham from the very beginning of salvation history, in the time of Abraham, nagsabi ang Diyos kay Abraham, nin sarong pangako, sarong covenant. And what was the promise? I will be your God, God says. You will be my people. Ako sa indong Diyos, kamo sa kuyang banwaan. You are mine. I will take care of you. Ang covenant pong ini, sarong pakipagrelasyon kan Diyos sa tawo. Bako sa na ining promise that I will give you blessings. No. This is a promise that you are my people. I will take care of you. Gabus na pangangaipo, itatao ko. Bako ining kontrata, saro ining covenant. Ang Diyos na urog kahalangkaw, nagbababa, nakikipantay sa tawo. I will be your God, you will be my people. Ngunyan, abante po kita sa Ebanghelyo. Digdi sa Ebanghelyo, si Jesus nagsasabi, na ang parehong Diyos daang nakipagtipan ki Abraham is Him. Sabi niya, ako ang parehong nakipagtipan ki Abraham. He claims to be the same God who was present in the time of Abraham and made a covenant. Anong sabi niya po sa Ebanghelyo? Sabi niya, before Abraham came to be, I am. I am was the same name that God gave to Moses. Tanda tapo ang istorya kan an burning bush nahiling ni Moses, and Moses asked what the name of God is. Ang simbag kan Diyos, I am. Kabisado po ini kan mga Hudiyo. Kaya kan si Jesus nagtaram, bago pa namundag si Abraham, I am. Nag-irinit po ang payo kan mga tao. Sabi ninda, sisay ka, tanganing magsabi ka iyan. Di ka pa nga ni kaedad ni Abraham, nagsasabi ka na matua ka pa ki Abraham. We will remember that according to biblical scholars, Jesus, during the time of His ministry, was around 30 to 33 years old. 30 anyos ka pa sana, sisay ka, tanganing magsabi na mas matua ka ki Abraham, nayaon ka na bago si Abraham. Masakit pong sabuton para sa mga tao during the time of Jesus.
Pero aram taan totoo, si Jesus nagsasabi man sa nakantunay na identity niya. Indeed, He was present before all creation. He was present out of all eternity because He is Son of God. Pero pa man yan nasasabutan kan mga tao. Dear friends, we are in the final week of the Lenten season. We call it Passion Tide. These are the last remaining days before we enter next week into the holiest of days, the Holy Week. Asin magayon na pinapagirumdum sa satuya sa mga aldaw na ini that God is faithful. Kun an mga tao bakong dayupot, if people are not faithful all the time, God is. God is faithful. Sa Biblia, kadakol po kan mga pangako kan Dios. Jeremiah 29:11. Pangako kan Dios, aatamanon taka, tatawan taka nin kinabukasan na pano nin paglaom. I will give you a future full of hope. Isaiah 41:10. Pangako kan Dios, iibahan taka, tatawan taka nin kusog, papagdanayon takang ligtas. Pamilyar kita kan awit ka ini. You are mine. I love you and you are mine. I will cross rivers for you. I will go through the flame for you. You are mine. Matthew 28:20. Pangako kan Dios, iibahan ta ka pirmi, da ita ka papabayaan. This is the last part of the Gospel of Matthew. Jesus is about to ascend to the Father and He makes another promise. I am with you to the end of the age. Iibahan ta ka. This is our God. God loves to make promises to us. And He keeps them. Tapat ang Diyos. Pag nangako, tinutupad. Mga tugang ang Diyos na nakipagtipan po ki Abraham, iyumanan parehong Diyos na nangangako sa satuya. Ang pangako niya, papatunayan niya, ngunyan na maabot na si Mana sa krus. God is faithful, and He is faithful not only unto death. Bako lang ining Diyos na andam mag-agi sa kagadanan, kundi Diyos na andam magbangon giraray. God is faithful even unto new life. May hinahagad ining simbag, hali sa sato. Kung dayupot ang Diyos, kita man maghinguwang magdayupot. May we also strive to be faithful. Lugod kita man tapat sa Diyos, sa laog kan pamilya, tapat sa pagtrabaho, tapat sa pakilaban sa karatan. Naghahagad nin simbag ang satuyang Diyos na dayupot. Mamibi kita sa minsang ini, nakita man lugod, dayupot sa Diyos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining satuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan na natang sa saymong mga kamot,
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilngaan mga sakripisyong samong dinudulot, tanganing maghimo kan samong pagbakli, asin kan kaligtasan kan bilog na kinakban. Huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa bagsik kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, an bilog na kinakban, nag-ako kan kahulugan kan sa imong kamahalan, na dapat tubudon, mantang nahahayag kan dai masayod na kapangyarihan kan krus, an paghukom sa kinakban, asin an kapangyarihan kan nakapako sa krus. Kaya kami man kagurangnan, kaiba kan gabus na anghel asin santo, nagpapahayag nin pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles o rugnaan sa mong namumutan na patron, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Mamibi kita sa mga tataramon na itinukdo asin itinugon kan kagurangnan. Ama Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga nen siring sa langit. Ang samong kakanon sa aroaldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Hagawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Uya an kordero kan Diyos, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nabasog kan nakakaligtas na atang, namimibi kan sa imong pagkaherak. Nahuli ka iniman sa ng sakramento, na sangunyan pinakakan mo sa mo, gibuhon mo kaming kahiras sa buhay na daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes. Nagabot po sa 18,584 pesos and 65 centavos. Ang niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 2,462 pesos. Ang second collection, nagabot man po sa 6,422 pesos and 25 centavos. Sa Domingo, Marso 29, iyo po ang Domingo de Ramos o Palm Sunday, magkakaigwan in pagbindisyon in palaspas sa may ampang Cantanchuling College, Barangay Rizal sa oras na 6 sa pagkaaga, asin susundan man po nin prosesyon pasiring sa St. Jude Parish. Siring man sa Marso 30, Lunes Santo, magkakaigwa po nin bisita iglesia para sa mga maawot magsabay asin iba pang impormasyon, magdulok na lang po sa parish office. Ang ultimong pagpalista sa maabot, iyo po sa maabot na Biyernes, Marso 27. Sa Abril 1, aldaw nin Miyerkules, magkakaigwa po nin Lenten Recollection, pagkatapos nin alas 5:30 sa hapon na misa, iniimbitaran po kamo na mag-atinder. Ang nakolekta niya to para sa bulan in Marso hali sa tada canisters, igwang total na 1,259 pesos and 50 centavos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuahon sa opisina ang canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan in Abril. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na 500 pesos, asin duwang 300 pesos, MB Store 500 pesos, Kathleen Joy Perez and Jade Agarin 500 pesos. Diyos mabalos po. Tomorrow is Friday and it is a day of abstinence. Afuera ka iyan, iyo po ang ultimong Biyernes sa laog kan Kwaresma bago maglaog sa Semana Santa. And we call it Friday of Sorrows sa kaumawan ni Nuestra Señora de los Dolores. Siring man ngunya na maabot pong Domingo, iyo po ang kapinonan kan pinakabanal na mga aldaw, ang Semana Santa. Pupunan ta sa Domingo de Ramos. Madara po kita nin mga palaspas, gabus na misa po digdi sa St. Jude, may pagbindisyon nin palaspas. Matindog po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pakiduko an mga payo maghagad nin bendisyon. Kagurangnan namimibi kami, kaugayi ining sa imong banwaan, tanganing mantang nagsasayo masinda aro aldaw sa mga daing nakakapagayagaya sa imo,
Urog na mapanusinda sa kaugmahan kan sa imong mga pagbuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin sa tabang ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, pinsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuan, simong manahipnuan, dungawas sa mong pagtakan, bulungas sa mong kahilahan. O San Judas Tadeo, kami kahirapi man. O San Judas Tadeo, kami kahirapi man. Sa bagyo kami ginagupit, lalong nagrarong alani, kan buhay abaan sakit, sa dagang panupait, dakol na simong tinabay.